oskab väga hästi ettevõtta ja väravaid kõmmutada. Jah, see annab mulle väiksest peal antud, et ma olen tehniline kiire ja seda ma püüan väljakul ära kasutada ja väravaid lüüa. Värava eeskujuks on ikka teine väravad ja veelgi parem väravad. Sellega ma olen nõus, et kui mina olin väike, siis ma vaatasin täpselt samamoodi ülevalt alla kõikidele Tammeka väravahtidele. Mulle meeldib tema kiirus, tehnika ja see, et ta on hästi abivalmis. Ta aitas ühte pere riietega ning suutis oma fänni ja sõbrad panna annetama. Jah, kõik, mis sa kirjutad, on tõsi ja mul on tegelikult väga hea meel, et sa hoiad mu tegemiste silma peal. Karl Johan Pehter, ta teeb palju tõrjeid. Ma arvan, et võiks rohkem meid teha. Aga muidu täitsa õige. Kahjuks on teda kimbutanud vigastused, aga seda enam on mängus näha tema tahtmist mängust silma paista. Jah, ma olen suga nõus, vigastused on need, mis on mind kimbutanud, aga õnneks mul jookseb soontes sportlase veri ja ma ei ole kunagi alla annud ja ikkagi panen täiega edasi. Aga ma ootan sind. Laupane päev on Tamme staadionil meil Pärnuga mäng ja olen praegu nii-öelda vaeva näinud ja ma loodan ka väljakule joosta. Nüüd tuleb veist pikemalt. Minu lemmik mängija on Karl Johan Pehter. Kuna õpin ise väravaiks, siis mänge vaadates jälgin kõige rohkem Karli. Tema tegutsemist väravas vaatan alati huviga ja korjan nippe. Ta on mulle suureks eeskujuks. Tulevikus üritan olla sama hea kui tema. No ma loodan, et see inimene, kes seda kirjutas, on tulevikus parem kui mina. See oleks veel kõvem. Hästi tehniline, jõuline. Triblamisoskus on ülihea ning väga vajalik mängumees. Lisaks sellele on ka väga hea välimusega ja tore inimene. Oi, aitäh sulle hea komplimendi eest. Ja olen taaskord sinuga nõus ja just selle mängu poole pealt. Aga välimus on ainult boonus ja sellele mul on ka, et loodise poolt mulle seda antud. Ma loodan. Mina tahan ka väravaiks saada. Tore, et teisi soovijaid ka on. Ootan huviga konkurentsi. Tal on oma bränd. Just nimelt, mul on oma bränd. Jah, väga tore, et sa sellega väga kursis oled. KR on see bränd. Nii et kodulehelt võid ka vaadata. Kui sa veel ei ole sinna jõudnud, kemiraabis.ee. Nii et heida pilt teada. Aitäh teile, kes te igal juhul kirjutasite. Ma olen väga tänulik. Suur hea meel on, et toetate minu tegemistel silma peal. Ja samuti ka toetate mind siis kas väljaku kõrval või eraeluks. Suure tähtsus.